Bismillahirrahmanirrahim. Aftara ala Allahi kadiban am bihi jinnah. Balilladzina la yu'minuna bil akhirati fil adabi wad dhalalil ba'id. Afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas samai wal ard. Inna sya' nakhsif bihimul arda aw nusqit alaihim kisafan minas sama'. Inna fi dzalika la ayatan likulli 'abdin munib. Walaqad atayna Dawuda minna fadla. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahul hadid. Ani'mal sabighatin wa qaddir fis sardi wa'malu sholihan. Inni bima ta'maluna basir. Wali Sulaiman ar-riha huduha syahru wa rawahuha syahr wa asalna lahu 'ainal qitr. Wa minal jinni man ya'malu baina yadayhi bi'idzni rabbih wa man yazigh minhum 'an amrina nudhiqhu min 'adabis sa'ir. Ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. I'malu ala Dawuda syukran wa qalilun min ibadiyasy syakur. Falamma qadayna 'alaihil mauta ma dallahum 'ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi. Falamma kharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil 'adabil muhin.